Sraith Pictiúr a Thocht Baile Slachtmhar. Seo é Baile na Carraige Oire. Tán Baile site I lár na tíre. Baile salach mí Slachtmhar a bheith é. Bhí brúscar caite ar fud na háite. Níor tugadh aird na tithe sa Baile agus bhí cuma ua fásach orthu. Ní dóilim go raibh muinte na háite bródúil as an maile. Scríobh Irisór alt sa nuachtán áitiúil faoi staidean Baile. Dúirt sé go raibh drochmhail ar an áit. Sa rang Gaeilge lé na daltaí an talt sa nuachtán. Chuir an talt farrug ar na daltaí. Labhair siad faoi aibh an bhruascar sa cheantar. Mhairtigh siad gníomhú láithreach. D'eagraigh siad cruinniú chun cuiste glantacháin a bhunú. Chruach siad póstéir ar fud na scoile. Bhalaigh grúpa mór le chéile ar a leathuair tar éis siad trí. Tháinig an príomhide agus an múinteoir tíreolaíochta chuig an gruinniú. Dúirt an príomhide leo teacht ar phlean cinnte. Bhol siad dóibh tosú sa scoil agus ar na sráideanna in aice léi. Mhairtigh na daltaí clós na scoile a ghlanadh ar dús. Tháinig daltaí, múinteoirí agus tuismitheoirí le chéile chun an obair a dhéanamh. Bhalaigh siad pópéir, gluinní agus airí crua agus chuir siad sa bhosca a chuairsála iad. Chuir siad peint uair ar bhalaí agus ar rólaí na scoile. D'oibrigh siad go dian. Ag deireadh an lae bhí cuma níos fearr ar an scoil. D'eagraigh siad glanadh suas áitiúil ar an Saturn in dhiaidh sin. Tháinig grúpa daoine áitiúla le chéile go lua maidin an Shaithrin. Thosaigh siad ag obair ar an sráid lasmuid an scoil. Phioc siad suas an brúscar a bhí caite ar fud an bhóthair. Rinne cuid acu péintáil ar na tithe ar an móthair. Bhí siad an-sásta le torthaí a gcuid oibre. Cúpla lá in dhiaidh sin. Bhí scéal nuas na nuachtáin áitiúla. Dúrú i gcaint na Cabhairge gur brunú brat glas ar an scoil. Dúirt an talt i bop ar an chundé gur raibh muintir an cheantar ag foghlaim ó ghaltaí na scoile. Bhol na múinteoirí na daltaí go háard. Tús maith leat na hoibre a dúirt sí. Bhí an-bhróid ar na daltaí as a gcuid oibre go léir.